Hello friends, lamsago haina hai norok jotono friends singtini nalinai mo bhanyo Tripura government ni job ni no mo ke o jago notification anghorka mo hangke animal resource development o jagan thesi o notification publish khaijaka angka notification common date angka o jago 8 tarik December 2022 angke yang narwani debra site nogui tongo mo kato notification ni number angke sango jago apply khanya baganai education qualification busanangnai tei salary rok busuk saikha o jagao tai bo somoyo o jaga apply khaijaknai tei jaga rok boro swijak aborok songo jagao truk ke o video bisingti naithalai hingke norok naitongdi o video no puilan thesini paithak jora ke songoro puilan nalinai amukot nogoi tongo post ni bumung hingke temo driver ni bagui hingke o jagao norok apply khaina musung hingke borok oro date sirika mohangkai 20 tarik 12 2022 o date o thangai norok bongni je oro location domani jagan bumung hingke o jaga conference hall Tripura veterinary council o thaio thangai norok amon baganai interview marinai a jaga thangai mo pura offline ni bisingti nai time sikhe o jaga 11 am thesini o jaga interview nanan sengnai borok kaina rok a jaga 11 ni sakang thangui sogui jarai o jaga apply khaina musnai rok hingke song tabuk aste ke bini education qualification bwsang nangnai aborok songo video tabuk aste nalinai hingke norok naitongdi hingke friend songo nukha essential qualification ko jaga jara 8 pass ungjak borok oro apply khai mannai aboni logi o nongni driving license aborok tongna nangnai abo haike borok saikha hingke o jaga qualification ni logi o oro disable qualification rekha amo kota dori norok tongha kata tepsao karikhe to kwrwi tofan noro apply khai mannai jara 8 pass ungjak rok hingke aboni pore oro beton sikha bongni beton ko jagao mas borok 10,000 khlainai o jagao beton mannai hingke swng aboto saimankha hingke o jagao post oro 13 ta abaike sikha hingke swng yang tabuk nalinai term and condition tam sikha term and condition ke sikha borok oro nongni বয়স 20 থেকে 40 বছরনি বিসিঙ্গো nangnai hingke aboni bisingo 5 বছর age relaxation rekha jara ST tai SC rok no hingke abo haike o jaga o norokni oro jeske pono PRTC certificate tongna nangnai nongni logi o hingke abo haike oro tebo sikha nangmani document ni aborok bebang no borok sirika hingke abo norok aste yang naithani orang nong no amoni muka form o form no norok download khainai norok je puro interview no thanga puro form no tlangnai fill up khai ma tlangnai hingke o jaga norok form fill up khainadi hingke jodi norok form ni bagui extra video nakhangkha ang abo tui phainai norok comment khaisadi hingke o jaga o bebang sirka borok hingke o jaga o norok ni document tam nangnai hingke o jaga bebang sirka mokhe passport size recent photo o jaga nangnai abo haike o jaga qualification certificate tai fitness certificate driving license caste certificate age proof certificate madhyamik ni admit card abo haike rok PRTC hingke oro jara employment khai tongnai borok ni baikha no certificate abo haike o jaga o bebang no mention kaikha hingke swng omoto nalikha hingke swng tabuk kaisa nailainai hingke friends swng oro nugui tongo mo bahaino mo hingkhai norok nugui tongo omo post ni bumung hingke o jaga helper ni omo bahaino norok thangai o jaga o interview marinai aboni oro time tai date tai o jaga ni bumung sirka borok date hingke oro 21 tarik December 2022 hingke time rwjak 11 ta 11 ta thesini interview nanai chengnai borok hingke aboni sasakang norok thangai ma sogoni o thaio aboni bumung hingke conference hall Tripura veterinary council o hall o thangai norok ma sogoinai 11 ta ni sakang hingke date hingke 21 tarik wngkha serpikha mo bahaino oro 8 pass hingke oro norok apply khai mannai jara 8 pass ungjak borok jara apply khaimo hingke oro thangai apply khaidi hingke abo haike o jaga o disable qualification jori norok tongha kai tepsao driving license omo ni bagui borok sikha hingke o jaga o norok o jaga mas beton mannai 8,000 khlainai abo haike oro post tongo bini 13 ta hingke o jaga o bahaino norokni age rok sirka age hingka tei same no ang thaisingo sai thangkha age hingke norokni o jaga o 20 থেকে 40 বছর ni bising nangnai aboni pore jara ST tai SC rok tei 5 বছর
bari rijak abaike o jaga jori norok 20 থেকে 45 বছরনি bisingo wngwi tongkha norok mano apply khaimannai jera ST tei SC wngwi tongnai rok hingke abaike oro PRTC sano jesko nangnai PRTC abaike yang bongni je nangmani amo form borok oro ririka form norok fill up khainai o jaga interview rwnya pro twlangui ma thanai hingke o jaga nangmani o jaga document bungbo sirika abo chwngthai una lekha amo joto norok logi twlangma thanai original soho ke o jaga o sanga buna lekha tapte kaisa nalinai friend orang kangke sungui tongo mo bahano norok jara apply khainai musung norok thangni apply ma khainai among kangke oro date jaka 20 tarik 12 2022 tarik norok ma thanai 11 ni sesungma sukhonai 11 ni pore goro sangchangna interview goro jagani bung sirka conference hall Tripura veterinary council o jaga no thangnai omoni baganai interview marnai o date thani norok hingke abaike no jaga qualification suijaka amke norok must be trained as ARDA o jaga o qualification jara tongnai rok borok bagani apply khaimannai hingke borok no jaga beton suijaka o jaga hingke 10,000 per month mas norok mannai hingke abaike seat tongo o jaga o 26 ta o jaga seat rijaka abaike o jaga term and condition norok jotono kaisa kaisa naithani age rok tei nangmani joto je document aborok norok twlangui thani logi o tei norok ni original document norok jotono twlangui thani adino hingke abaike o jaga borok ni form rok oro rijak form fill up kaitlangdi hingke abaike o jaga o nangmani je document tamtam nangnai orok borok jotono sui rijak hingke norok obo jotono tiyar khainai norok twlangui thani hingke swnghainai teksa nalinai post ni bongkha norok tongo veterinarian borok bagui o jaga o mongka kai norok jara apply khainai musungnai borok ni o jaga o date rijaka date hingke oro 19 tarik December 2022 time hingke to semnai 11 teising chengnai jagani bongkha conference hall Tripura veterinary council o jaga o thangui norok interview ma rwnai oro qualification suikha graduate khaisa BB SC and AH sojori norok graduate khaisa hingke norok amoni bagani apply khaimannai hingke o jaga o candidate tono sirifika aboni logi o Tripura veterinary council norok ni bumung register khaijakna nangnai hingke abo haike jari register khaijak borok amoni bagani apply khaimannai borok ni bagui o jaga o salary suijaka 25,000 khlainai mas mannai abo haike o jaga o bongni o jaga o vacancy hingke o jaga norok nugui tongo 26 ta MBUS N2 N2 hingke call center for call center abo sirika hingke jotono saimaka bidin bisingtwi tai mongkha norok naithani oro age rok jotono suijak je nangmani document abo haike yang oro bongni form rijak form ni logi o yang tamtam document nangnai aborok bo sirika hingke aboni logi o norok no ang tei sainai abo wngkha norok jephuru norok o jaga o interview rwnya thango phuru nongni original aborok bebang no document original document verification khlainai borok aboni bagui norok jotono je nangmani original o jaga je swimani abo jotono norok twlangui ma thanai logi o hingke tini video swngsinai norok sob somoi no amo haike tebo notification mana musungka ano channel bo kwrwngui tongdi tai jori norok kun kisa osubida rokbo comment kai swngmannai hingke swngsinai tini video jotono naitongmani rok no belai kheno hambai।